Kamarad, bonswar. Mo fer enn live parski mo'nn share enn lartik de Défi Média e fer 15 minit, plis ki 15, 20 minit ki personn pa pe trouv lartik la. Koumadir, zafer la fini bloke, mo pa kone si se le lien ki zot finn bloke ouswa mo wall. Me se enn zafer ki pe arive bien souvan se zour si, kan nou poste enn zafer, personn pa trouv li. Sirtou kan nou pe kritik le gouvernman e kan nou pe raise awareness lor bann issue ki pou fer bann dimoun ankoler par rapor a fason ki gouvernman pe fer dan sa pei la. Alor la, mo pou al direk sur le sujet. Mo bien sagrin d'aprann ki enn madam de 42 an finn fer enn kayo sangin, finn gagn enn kayo sangin e ki li dan enn leta kritik suite à la prise d'une deuxième dose de Covishield. Covishield, kouma zot kone, li AstraZeneca. E mo rapel zot ki dan plizier pei, Kanada, Langleter, Lostrali resaman, e si mo pa tronpe, Belzik e Lalmagn, plizier pei finn, dabor zot ti aret donn AstraZeneca zot bann dimoun. Apre zot finn rekoumans donn AstraZeneca. Apre zot finn deside ki pa pou donn AstraZeneca bann dimoun ki mwins de 55 an. E pa pou donn sa bann dimoun ki, dan sertin pei, zot mwins ke 55, dan dot pei, mwins ke 50, parski ena enn risk de formasion de kayo sangin e bann dimoun finn desede suite a sa. Donk, an Frans, dan plizier pei. Alor, Moris, touzour Moris, avek nou bann dirizan inkapab ki nou ena, e inkonsian osi, zot pa finn fer sa distinksion la, zot pe donn AstraZeneca tou dimoun, ninport ki laz. Zot finn ignor le risk, e mo pou dir ki se, pou mwa, bann lezot dimoun finn desede avan deza, ti ena lor zournal, e zot, toultan zot rod enn eskiz pou dir ke se pa lie o vaksin. Ti ena enn personn ki finn desede, ki ti ena ventricular failure, so leker. E sa osi, se, nou ti trouve, mo ti fer enn video lor la, kot mo ti montre enn dokiman an Angleter ki ti ena bann cases reported de ventricular failure lie o vaksin, ki finn survenir apre la prise du vaccin. La, zordi ke mo trouve ki Dokter Jumai, ki enn advisor, li pe dir ke, selon, cela ne peut être lié au vaccin à ce stade, selon le docteur Jumai. Ti rod tir kanet danzere. Mwa, mo poz la kestion, quelle est la responsabilité du gouvernement, quelle est l'accountability du gouvernement dan sa ka la, kot plizier gouvernman atraver lemond, zot finn pran zot responsabilite, zot finn limit laz pou sa vaksin la. Moris, nou pa finn fer li. Moris pe donn sa e ankor pe donn sa tou bann dimoun, pe inport ki laz. Alor, mo trouv sa bien grav e mo espere ki mo'nn tann Shakeel Mohamed pe dir ki li pou ed dimoun la, koze lor radio. Mo espere ki evantielman nou resi gagn le koupab, parski ena koupab dan sa zistwar la, selon mwa. Parski pa kapav, deor zot pe pran zot responsabilite, isi zot pa finn pran sa responsabilite la, zot rod bouz telman vit pou, swadizan, pou, koumadir, nou vinn 60 poursan covid free, alor ki nou trouve ki deor, Sesel, ki finn donn mem vaksin ki nou pe done isi, inn ariv 60 poursan de zot popilasion ki finn vaksine, e zot pe trouve ki problem pe leve laba, ki sa pa pe rezoud lasitiasion. Donk, vwala, Moris, inn finn vann zot enn rev, finn dir zot ki kan nou pou ariv 60 poursan pou ouver frontier, sepa ki ete, alor ki se pa prouve ke kan enn dimoun li vaksine, ki li nepli kontazie. Se pa prouve ditou sa. Anfet, ti ena enn video de le prezidan Macron mem, de Lafrans, ti vini, ti koze, li ti dir sa. E, pa kone si mo kapav trouv sa video la, la. Non, tro konplike pou mwa rod sa video la, la. Bon, mo pou fer enn lot live pli tar, mo pou fer zot trouv video la. Kot le prezidan inn aksepte, le prezidan franse inn aksepte, inn dir non, nou pa kone, a se stad la, sete an desam, nou pa kone si pa kan enn dimoun ki vaksin la so bann lefe lor dimoun, li pa kav promet nanye. Li ti vinn an live TV, li ti dir sa. An tout onette, me malerezman, nou pa kav atann nou a de lonette de lapar de nou bann dirizan isi. Nou trouve mem dan Lasanble, ki manier zot beat about the bush, kouma zot rod tourn otour de lakestion, pa pou pa reponn. Ouswa kouma pou pa reponn la, pou dir, be zot, ah, be tel lane, tel dimoun ti fer tel zafer. Sa se gran repons, sa. Sa la dernie fwa, lot taktik, kan depite David ti pe rod poz enn kestion ki ti pou fas bann la, be, de kestion ki ti ena avan li, zot pran telman letan pou reponn, zot beat about the bush, zot repoz bann kestion avan, ziska finalman, kan ariv sa kestion la, be, pa finn gagn letan pou reponn sa. Zot 30 minit ki allotted pou reponn, vinn fini. Vinn fini sa avek bann lezot kestion avan. Donk, vwala, li domaz ki nou viv dan enn leta koumsa, dan enn sitiasion koumsa. La, nou ena 69 personn ki, 66 personn ki online la. Mo pa pou koz pli lontan, parski mo panse zot pou reblok sa video la osi, me mo pou partaz sa video la lor YouTube. Mo espere zot kapav share li lor YouTube. Donk vwala, mo ti anvi ki zot gagn, zot held accountable pou zot bann desizion ki zot finn pran. Zot pa kapav, dan zot sato laba, zot pran desizion. E se ti dimoun ki pe pey lepo kase. Li pa kapav ki, kan to enn dimoun, to pe per COVID, ki to ale, to al fer twa vaksine, parski bann la pe vinn dir twa ki, kan to pe fer vaksin, be to pou proteze, sa kout la, sa vaksin la mem ki pe bez twa. Alor, to pa ti pou gagn COVID de nanye, to pa kapav, to ti pou res viv bien, to pa ti pou gagn COVID. Selman, parski bann la inn dir ki to bizin fer vaksin pou to protez twa, lerla to ale, to swiv zot konsey, sa kout la, to al gagn pli problem ki seki to ti pou gagne si to pa ti fer li. Li enn sitiasion ki met mwa bien an koler, parski ti kapav protez sa bann dimoun la, kouma deor finn fer, e dan Moris, pa finn fer sa. Gouvernman inn lav lame avek lepep, gouvernman inn tro prese pou satisfer bann lobi, pou ouver frontier, pou al de la osi. Frontier la pa pou kapav ouver la, pa pou kapav ouver la. Me finn anbet zot, bizin ena enn kota, pe inport le risk, bizin vaksinn 60% de lapopilasion. E apre, pe al pik dimoun, e pe avoy bann dimoun lor li lopital, dan bann leta kritik. E li bien sagrinan. Li bien sagrinan. Domaz ki nou pena bann leaders ki responsab dan sa pei la. E demin, zot pou fer tou. La mem pe koumans pe dir la, sa pe pa et lie o vaksin a se stad. Zot pe koumans tir zot kanet dan zot depi aster la mem la. Me mwa, mo anvi trouv sa bann dimoun la held accountable pou sa ki zot finn dir, pou sa ki zot finn fer, pou zot failure to protect the population. Mersi bann kamarad.